Buenas, aquí reparando una PA50. Problemas de pulsadores. No me funciona la parte de los tableros para poder escoger los ritmos y sonidos. Estamos dando la solución aquí, cambiando los pulsadores con un excelentísimo forma de trabajo. Ahí lo vamos cambiando, ya lo vamos sacando, terminando de sacar todo. Y bueno, así estamos trabajando. Cualquier información, cualquier conveniencia que tengan con su órgano electrónico, sintetizadores o baterías electrónicas, pueden consultarnos. Haremos más videos para ustedes. Suscríbanse. Haremos más videos de reparación de órganos electrónicos, sintetizadores, baterías y todo. Suscríbanse. Les estaremos ayudando a través de este medio, dando soluciones a sus problemas. Pronto más videos de reparación de órganos electrónicos.